Fungkaham jatana good morning everyone. Tini kaisa kok serious kaisa kok tu sana musuman hinggang ke sini bororok buri besarong ni bagai do. Jesni bihik panang mano, jesni besazak panang mano, bahana zak panang mano, je buri rong ni bagai. Ang tini kaisa sana musuma hinggang ke haikes ang kabaman nuka bayoban bagai. Diman kaisa tabu sanman isido sini saka je asukui tongnai rong no borok se sanai tubnai tubia heda bongna ang koimu je power jak sanani bagai borno sengto tubui maya ayam bagai no je tubui mane bongno ang koi jawo koi mane karon hangangke je sini para area ni hospital logo judi no sonography machine rok available ke district hospital level logo tubui ma khangang ke onek kisu sanai tamni hangke kaisa buri 9 mas 10 mas ni japro sonography khajnan bagai boro agartala sara boro kunu phainani lama kare tamni ke gonda sora rok tongo onek asal omolpur ko jodi sabrum rok hai jaga jogni boro rok se agartala o gari reserve phai sonography khainan bagai kosto kama phayo inge sini je mane sini boro rok ni area o to hai available kisapan kare machine rok bo kare inge je saka o tongnai norok kisa kok salaya koi je sini buri besarok ni bagai problem bahke je problem ngoni bahke hamnai iyobon bagai norok kisa machine rok hospital lo available khanya ni bagai hairok bo sanmung nangu tamni ngangke lama phaite ni borok baksa ngangke bohok sawai serai lori oi serai rok sera mane seraya hingga buma phanu se olo hingga mara gyaro thangu tui rok bai hingga iyobon bagai ni hospital level lo bo je kaisa doctor kaham ngata seizure khanya ni judi na nangai tongai bo available kuno oxygen line dokring tong sini amti pararong hospital lo ngangka doctor kurei sister kere hinggang ke obon bagino jepru mansu ge hingga se boro re pharo khayo yang agartala sokoite no gonda sora rong ni onek jaga rong ni hasal sokonin lama haite je 5 ঘন্টা rok 6 ঘন্টা rong nangong ke boro o jaga sokoite se bongni je shori rok ekdom hamiangai thango obon bagino je sakawa asugoi tongnai norok to power ja kisen norok nai di hairok no tamni nengke sini boro rok thangai tongnan hinggang ke suru sama basimi ale health department bo kaham ko tongna nango tamni ke buri busa se busa khane khaya jotoni bagino jotoni bihik ba jesni pano nong obunong koimu norok se tabu yak power ja je sini sakawa asugoi mundri tongnai ro norok yom hairong no bo demand khadi hospital lo mane joto machine available khai কোনো মুসন প্রবলেম করে থেকে ব্লাড টেস্ট খাইনি থেকে এক্সরে থেকে সোনোগ্রাফি থেকে সিটি যতনো সিনি হাই সিনি বরং এরিয়া अवेलेबल খাইনি বাগাই নং সানজাও তাম হিগাঙ্গাঙ্গে tamni hinga sudu agartala simito joto available ngai to onya bele tamni joto borok ta agartala finance bo chance kare GBO finance se box na kiya go rang rok kare ngo obon bagai nong na ang koi jawo norok sini district hospital rong bagai norok kok salai di je mansak tai obon bagai no ani demand hingang ka suno nong no koi mung sin buri busarok ni bagai norok wan suk di tini angya joto ni no hai problem finance bihik busani joto no problem finance iyobon jodi sini borok ni area o hai jodi available tong ke belai no samani tamni ke kuno asa khasala thana nangya ganga jotoni no problem ba sakangya horni jotini horni 2 3 o jodi phai sonography rone bagai agartala roko phai nangangke borok musu doctor bokre onek problem jaga klayo gari ja phai ni ponto rang kre iyobon jotonon koimu ang kisa jotonon sajao oyom haile available manan bagai hambai tainarok jek mang sangsa o bijino share khaleji tam hingga hage share khaimang sini sakani borok naro sogoi borok nungnani bagai bahage borok hage sani borok dimano pura khaimana sini borok rong bagai hambai jotonon